Assalawma áleykum. Bársheńizdi Jańa jıl bayramları menen shın júrekten qutlıqlaymız, ázizler. O, bir shapalaq bolsa. Raxmet. Mine, jigitler, háp-á degenshe, mine, qıs ayı da jetip keldi, ya? Solay ma? Durıs, durıs. Mına, bilesizler me, mına máwsimlerdiń ishinde eń jaqsısı qıs máwsimi. Áy, yaǵaw, máwsimlerdiń eń jaqsısı báhár. Aw, Baxtiyar, mınaw qıs máwsimi jaqsı deymen saǵan. Yaǵaw, báhár deymen. Baxtiyar, qıs deymen. Báhár. Baxtiyar, qıs dep atpan. Awa, qıs máwsimi jaqsı. Boldı, qıs máwsimi jaqsı. Endi men sizlerge aytayın, 2018-jıl bar ǵoy, ya? Mine, házir bizge kirip Kim, Baxtiyar, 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 toqtap tur. Gápiń bólgeni ushın keshir. Aw, endi ayta ǵoy sen, bóldiń ǵoy endi gápti, ayt. Yaq, prosto gápińdi bólgenim ushın keshir deymen da. Sen de adamnıń ashıwına tiyip tursań, biziń gápti bólip. Endi bólemen ǵoy endi. Qalay, qalay, qalay bóleseń? Endi seniń mamańnıń sińlisiniń balasıman ǵoy, bólemen ǵoy. Bóle bolaman ǵoy. Yaqshı, mine endi mine jańa jıl kirip kiyatır da. Awa. Jańa jıl kirip kiyatır. Endi hár kim sawǵa aladı. Men qanday sawǵa alsam eken dep oylanıp qattı basım qatıp júr. Sol, sol, sol. Men sizlerge aytayın. Ótken jıl sol sawǵa degen jaqsılap oylap almasań bolmaydı al. Ótken jıl men degen hayalıma bir sawǵa alıp edim. Hayalıma unamay qaldı. Sóytip onı ne qıldıń? Ne qılaman, unamaǵannan keyin ózim iship qoya qoydım onı. Ho. Sol hayal degennen kelip shıǵadı da. Men, máselen, júretin qızımdı bir morojnıyǵa usataman da. E, muzday ma ne? Yaǵaw, jıllı sóyleseń erip kete beredi da. Áy, oy, shkaf, men júretin qızımdı chupa-chupske usataman. Sonda ne, bası nám-nám dep ketpey ma? Áy, yaǵaw, mazalı shireli dep atpan da. Ya, onda Sen nege usatasań? O, meniń hayalım bar ǵoy meniń. Aw, endi hayalıńdı bir erkeletip bir zatqa usatpaysań ba? E, onı men hayalımdı varenyege uqsataman. Varenyege? Sonda ne, map-mazalı ma? Yaǵaw, qáleseń azanda ashıp jeyseń, qáleseń obedte ashıp jeyseń degendey. Aw, endi mına usı jańa jılda mına balalardı qıdırtıw kerek, sen qıdırtıp atsań ba óz balalarıńdı? Aw, ótkende men nege zooparkke bardım ǵoy men. Qoy. Awa, zooparkke bardım. Zooparkke barsam, bir arıslan jatqan eken. Sóytip arıslannıń qasına dep barsam, jańaǵı arıslan maǵan qaray "Uf" deydi. Ey, qoyshı. Arıslan. Ey, arıslan "uf" demeydi. Arıslan "Aa" deydi. Ol bas betimen kelse, "Aa" deydi ol. Qaptalınan kelse, "Uf" deydi eken da ol. Sonı aytshı. O, men sizlerge jańalıq aytayın. Keshe biziń úy bette 80ge shıqqan kempir menen 90ǵa shıqqan ǵarrı bir ullı boldı al. Hey, bizlerden bala kórip tursań ba? Haw, ras deymen, ullı boldı. Qoya qoyshı, qartayǵan adam. Haw, ras. Bahadır, Bahadır, sen toqtap tur. Men saǵan bir waqıya aytıp bereyin da, sodan óziń bir ne qılıp al. Bayaǵıda bir ańshı ańǵa ketip baratırıp, mıltıǵın alıp shıǵaman dep, zontigin alıp shıqtı. Sóytip aldınan ayıw "Aa" degen eken. Pańq etip atqan eken, zontigi ashılıp ketipti. Sóytip jańaǵı ayıw ólip qalǵan. Pay. Áy, yaǵaw, aw, zontikke de ayıw óle me? Qaptaldan birew atqan shıǵar onı ayıwdı. Endi men de mınaǵan sonı túsindire almay atırman ǵoy endi. Ey, ey. Áy, yaqshı. Aw, sen ótkende bir ay aldın, aw, bir joram awırıp atır dediń be, bir zat dep ediń ǵoy. Ne, qalay sol? Azamat joram qattı awırıp atır edi. Sóytip bolnicaǵa kórip qaytayın dep bardım. Al. Barsam, biyshara qattı awırıp, jańaǵı mınanday awzına mınanday zatlar qıstırıp taslaǵan. Sóytip, qalay jora, densawlıǵıń jaqsı ma dep qasına otırıp em, biysharanıń ahwalı awırlasıp basladı. Sóytip? O, o, dep basladı. O, jora, jora, qıynalma, qıynalma. Má, urıs kelmen, jaz, jaz. Ne zat aytajaqsań dedim. Sóytip biyshara jazıp basladı dep. O, o, dep jazıp atırıp, biyshara jan berdi ǵo. He, biyshara, bala-shaǵama qara dep jazǵan shıǵar da, ya? Yaǵaw, men hám sóytip oyladım. Oqıp kórsem, "Ey, aqmaq, shlangını basıp tursań, dem ala almay atpan" dep jazıp qoyıptı. Ey, mańlayım jarsa. Al, jigitler, sizler hesh zatqa itibar bermedińiz-á, ya? Ne? Itibar beriń de, kittay. Kostyum, kostyum shalbar alǵan, ha? Yaǵaw! Ne? Duxi aldım, duxi. Oǵan maqtan. Usı da duxi ma? Duxi degendi men aldım. Eń qımbat duxi aldım. 1 million turadı. 1 million? Qáne? Kór, kór, kór. Oybu. Da pala mınaw. Usınday ma sasıq duxi alasań ba 1 millionǵa alıp? Ey, ele sewmedim o duxidi. E, sewmediń be? Ele sewmegen eken ǵoy. E, aytpaqshı, mine kirip kiyatırǵan jılımız musılman kalendarı boyınsha iyt jılı. Endi sizler iytin maqtadı dep oylamań da, biziń iyt sonday aqıllı al. Qanday? Azanda úyden shıǵıp ketedi. Keshte kelip qapını qaǵadı, áste ashaman, kirip keledi, tım-tırıs jatadı. Al. Ey, sol iytim aqıllı dep atsań ba, biziń iyt aqıllı. Biziki senikindey qapısın qaǵıp júrmeydi. Ózinde gilti bar, ashayıq, kireyik dep uyıqlay qoyadı. He, ey, ol qashshan, mine, onı esittim men. Qayaqtan? Biziń iyt aytıp keldi onı. Ay, kestirdi. Marhamat, endi házillerimiz, aldılarıńızda eń aqıllı iyt penen iyesi shaxmat oynap otır. Marhamat. Men iyt bolayın, ya? Bir minut. Ey, ne qılıp atsań? Klasstıń balaları ǵoy. Júrse. Oy, o, Baxtiyar. Ne, iytiń menen shaxmat oynap atsań ba? Qanday aqıllı iyt. Áy, raxmet mına iytke, shap. Áy, qayaqtıń aqıllısı, qayaqtıń aqıllısı? Aw, 4-ke 1 utılıp otır ǵoy, qayaqtıń aqıllı? 2-ke 4. Ey, áne, sen kesirińnen 2-ke 1, 2-ke 4 boldı. Marhamat, endi siziń aldılarıńızda kórinis, emlewxanadan kórinis. Marhamat. Berman keliń sizler ekewińiz. Haw. Keshe ótken háptedegi operaciya bóliminde ne shawqım ekewińizdiki? Ne shawqım? He? Mınaw ǵoy. Ne, ne mınaw? Mınaw. He, qara, operaciyaxanada mına kese ber desem, kespeymen deydi. He, nege? Kes, kesiwge boladı desem, bolmaydı dey beredi, mınaw nerv shıǵarıp. Nege bolmaydı? Ey, bolmaydı, bolmaydı ǵoy onı kesiw. Aw, men hám 4 jıl oqıdım ǵoy, hámme zattı bilemen. Aw, endi qarashı. Mınaw maǵan damı júrip otır da. Men qolımda valet. Valet kespeydi ǵoy damını. Ey, ey, sen hám. Yaqshı, ol hesh gáp. Keshe kún ne? Kúni keshe. Ne? Ne shawqım ana? Spirt joq dep shawqım bolǵan ǵoy bir talay. Awa. Operaciya isteyin dep hámmemiz tayarlanıp atırsaq, endi keseyin desek, spirt joq. O, skladtan soramadıń ba? Skladta da joq, seniń kabinetińde de joq, anań kabinetinde de joq, Almatıda joq, Shımkentte joq degen qosıqtay bolıp ketti házir bári, ne? Sóytip? Joq. Ne qılamız? Ne qıldıńız sóytip? O, spirt taba almaǵanda ekewimiz pivo iship qoya qoydıq. Ya, sen endi, baslıq, endi ózińiz bir kópti kórgensiz ǵoy endi. Kórgensiz adamsız ǵoy. A, kórgen adamsız ǵoy deymen da. Awa. A, men mına tis degen sarǵayıp ketti bar ǵoy mınaw. Adamlardıń bári aytadı, ne, vrachlardıń hám tisi sap-sarı boladı eken-aw, dep kóshede júriwge uyalatın boldıq ǵoy, bir másláhát beriń de. Másláhát deyseń be? Awa. Sen bılay qıl da. Awa. Sarı galstuk taq. Sarı galstuk ne qıladı? Aw, tisiń menen под цвет bolıp uyalmay júre bereseń da sonda. Ay, men hám bir zat sorayın endi. He. Mına meniń bir adamǵa qattı ashıwım kelip júr da. Al. Jańaǵını kórsem, nervim shıǵıp, давлением kóterilip kete beredi. Al. Soǵan ne qılsaq boladı? Bir járdemlesseńiz ǵo. Sol adamdı kórgende bar ǵo sen ne? Bir bet qaǵaz al. Al. Hám ruchkanı alıp jazıp, jazıp, ashıwıńdı jazıp, jazıp, jaǵıp jiber. Mına qaǵazdı ne qılamız jańa jazǵan? Haw, men saǵan qaǵazdı jaq dep atırman. Ey, júriń, onda hámmemiz bayramǵa barayıq, yaqshı ma? Ana joldan Azattan alıp keteyik, yaqshı ma? Júriń, kettik. Azattı qoyshı. Men onıń ananday nem alıspaydı ol. Neń alıspaydı? Anday ne, ne anaw? Ne? Oy, oy, ne edi anaw? Jay salasań, jay salıp pollaysań. Poldı. Kraska me? Yaq-aw. Kraskadan jaǵatın aldın ne edi? Álip pa? E, sol álpim alıspaydı onıń menen. Álpim alıspaydı? Awa. Aw, barǵannan keyin alısıp ketedi ǵoy, júr. Ol jerde qızlar bar, bir talay. Kettik, júr. E, toqta, toqta. Qızlar bar bolsa, qızlarǵa ananday, mınanday, mınanday, mınanday bir zat alayıq. Ne, mınanday kópshik pe? Jilli me, kópshik aparaman qızlarǵa. Ne ol? Mınanday. Ne ol mınaw, mınanday, mınanday? Gúl, gúl, gúl alayıq, gúl. Ey, gúl ne, mınanday, mınanday ma? Endi tikeninen ala almay atırmız ǵoy, endi ne qılayın endi? E, júr, kettik, boldı. E, ol jerge hámme mına kostyum-shalbar bolmaydı dep atır. Ya, ya, ya. Hámme birdey цвет kostyum-shalbar kiyip baramız, yaqshı ma? Mınanı, mınanı kiymeyik, mınanı ne? Awa. Basqasha цвет kiyeyik endi, ne? Qanday, qanday цвет? Aytıń. Ananday цвет bar ǵoy, ananday qanday edi? Qanday? Qanday? Ana bir qosıq bar ǵoy, de-de-de-den. Баклажан. O, баклажановый цветten kiyip barayıq. Boldı onda, júriń qáne. Kettik, júriń, kettik, boldı, júr.